Sa mga pangyenot na bareta, Santos Binamira Command kan New People's Army inakuan pambabadil gadan sa duwang miyembro kan Philippine Army sa Kamalig Albay. Lalaki gadan kan habunan dangan saksakon sa sadiring tindahan sa Daraga. Saro gadan tulo irido sa Rambol sa Camarines Norte. Saro gadan saro irido sa Diskwido sa Camarines Sur. Asin sospek sa pambabadil gadan sa sarong lalaki sa Sorsogon nadakop na. Martes, Pebrero 21, taong 2023. Uninaan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Santos Binamira Command kan New People's Army inapuan pambabadilgadan sa duwang miyembro kan Philippine Army sa Kamalig Albay. 9th Infantry Division kinundinaraan pambabadil. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Kinundinar ka 9th Infantry Sphere Division Philippine Army ang bako makatawo asin patraydor na panggagadan sa duwanindan aktibong miyembro sa 31st Infantry Battalion alas 7 kasudmang aga, Pebrero 20 sa market site Kankutmun, Kamalig Albay. Sigon kay Captain Frank Roldan, inaprobit sa Rancan Communist Terrorist Group o CTG ang pagiging sibot kan mga otoridad sa nagpapadagos pang search and rescue operation sa nawawarang Cessna plane sa Albay. Pagduduo ni Roldan, duwag asin mayong respeto sa derechos pantawo ang mga kagibo asin dapat sa naman na mapanimbag. Pinatutunayan lang nila, ginajustify lang nila ang kanilang pagiging terorista. Sapagkat hindi nila malabanan ang ating persa ng harapan sa bundok ay sinasamantala nila ito ng patraidor na pag-aatake sa ating mga kasandaluhan. Sa impormasyon, namamakal sa naman kutanin supply sa nasambit na merkado ang mga biktimang sinda Private First Class Marjon Esico asin Private First Class John Paul Adcoli. Duwa sa mga ipigtaltag na puwersa sa nasambit na banwaan ngani magtaong asistensya sa paghahanap sa buminagsak na eroplano. Alagad daine nakabalik pang buhay matapos ka nangyaring pananambang. Katakod kay ini, sigon kay Roldan, may dugang na sindang puwersang pigpadara nga ni maprotehiran man ang seguridad kan sa indang mga pag-iriba na nakatoka sa nasambit na rescue operations. Ang apila namin doon sa, lalo na doon sa taong bayan, yung namatay po na sundalo ay sundalo po natin. Sundalo po ito ng mamamayan. Sapagkat lahat po ng aming gamit, lahat po ng aming sinusuot mula ulo hanggang paa ay galing po sa buwis na ibinibili na ibinibigay po ng tao sa gobyerno na hanggang doon sa mga pagkain na dinadala namin sa aming mga tahanan ay galing po sa taong bayan. Kaya hindi lang po kami ang nawalan. Mientras tanto, kasuudma inako man ni Florante Orubia, tagapagtaram kan Santos Binamira Command kan grupong NPA na nakabase sa probinsya nin Albay na sindaan nasa likod kanangyaring panggagadan sa duwang militar sa nasambit na banwaan. Sa Twitter post ni Orubia, tahasan kaining sinabi na ang nasambit na operasyon parte sa naman kan sa indang kampanya na mapagbayadan kan mga unit kan AFP asin iba pang ahente kan estado ang mga naging pagbalgar kan puwersa kan gobyerno sa derechos pantawo urog na sa probinsya kan Albay, Sorsogon asin Masbate. Kabali subot sa mga ini ang miyembros kan 31st IBPA. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Lalaking person with disability gadan kan habunan dangan saksakon sa laog mismo kan sa iyang tindahan sa banwaan kan Daraga. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Dipisil pa para kay Nanay Cristita kan purok sa Barangay Pandan, Daraga, Albay na ako nan makangurong irahat na sinapar kan sa iyang 49 anyos na aki na si Winifredo Lorica na pinagsasaksak gadan alas 6 nin aga kan Pebrero 19. Sabi niya, mayo man nakaiwalan sa iyang aki na sarong PWD. Solamente ang pagburubantay sa naman sa tindahan ang pigkakasibutan kan biktima. Kaya pigkakangalas niya daata ano tanako apang gadanon ang biktima. Sus ko na ko, sabi ni namulintan na. Siya naununawa di. Sa daw na kung saan di
Nga ura barang kalag-kalag sabi ko amang Dios na naken sa langit. Ma daw sa adi kangaray na naken sa ading akos. Malang butsan ini ura barang katabang sa pamilya. Mabuutin niya na bata PW pangani ngayan. Sa inisyal na investigasyon kan Daraga Municipal Police Station, mantang turog ang biktima, nagtutubodan na linaog inisa sa iyang tindahan, hinaabunan dangan pinagsasaksak. Tama sa maniba-ibang parte kan sa iyang hawak ang sinapo kan biktima. Posible man na maagahon ginibo ang krimen. Ini po si Sir Lorica, duman na talaga siya nag-i-stay for almost 1 year upon interview sa mother niya. Dahil na siya nag-uuli duman sa house ninda, talagang duman na siya nagtuturog. Nawawara man ang body bag asin mga delhensya sa tindahan kan biktima. Wala man po siyang nakaiwal, so siguro talagang plano lang siguro talagang nakawan siya, and then siguro nagimata siya or baka bistado siya, kaya yun ang ginibo sa talagang sinaksak niya lang para di siya mabisto. Murang makakaaram. Sa ngunyan, padagos pa ang paghanap ng ebidensya kan otoridad na makakapagtukdo sa kagibo. Nakatalaan man na ipaisararom sa otopsiya ang biktima. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Suspect sa pambabadilgadan sa sarong lalaki sa Pilar, Sorsogon, nadakop na. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Daina nakadulag pa sa ginibong hot pursuit operation kang Pilar Municipal Police Station ang sospek sa pambabadilgadan sa 38 anyos sa si Joel Morante kan Barangay Salvacion, Pilar, Sorsogon. Poco mas o menos alas 4:30 ning hapong kang Pebrero 19. Sigun sa hepe kang Pilar MPS, katrabaho man sana kang biktima sa sarong gasoline station ang security guard na sospek na si Henry Mancera kan Barangay Poblacion, Castilla, Sorsogon na nasusog ninda sa residensya kan Tiyuon kani sa Barangay Mayon, Daraga, Albay. Na-recover sa posisyon ni Mancera ang sarong caliber 9mm arms core na kargado ning 4 na bala. Suspect natin was a duty guard no time. Ang duty din na doon supposedly is 24 hours. But then during our follow-up investigation, wala na yan. Nowhere to be found na yung investigador. So, nung malaman namin yung exact location, pinunta na namin. So, fortunately, andun yung suspect, then hindi na rin naman siya nag-resist. Kasi nga sabi niya, may plano din naman talaga daw siya mag-surrender. Sa investigasyon, gikan ang biktima sa pagkarigo sa salog, mantang pauli, kinumprunta subot inikan suspect asin basang na sanang binadil. Tama ning bala sa abaga ang sinapok ang biktima. Naloy nang may day pagkakasinabutan sa suspect. Based doon sa investigation natin, doon sa pinangyarihan, then yung declaration din itong suspect is muli yung biktima. Every time na nalalasa yung pinagpunta, sabi niya muli siya. There was a time na parang kinuha yata yung baril niya, pinaglaruan, na nagsasabi na sharpshooter daw siya, yung biktima. But again, those are allegations. So sa court niya na patunayan. Nasa kustudiya na kang nasabing hepatura ang sospek na naampang sa kasong homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Sarugadan tulo irido sa Rambol sa Camarines Norte. Asin sarugadan saru irido sa Disquido sa Camarines Sur. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video?
mag-edit. Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Sa Rugadan, tulo-irido sa nangyaring rambol sa Talisay, Camarines Norte. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Nauli sa pagkagada ning sarong persona, asin pagkairido ning tulong iba pa, ang kuta na maugmang pagtiripon sa naning magbarkada sa sarong resto bar sa Barangay San Jose, Talisay, Camarines Norte, pasado alas 7 ning Banggi, Pebrero 19. Sigun sa tagapagtaram kang Camarines Norte Police Provincial Office na si Police Lieutenant Colonel Rogelin Peratero, naisihan na sa nanindang insidente matapos na magpaabot sa indaning impormasyon ang Camarines Norte Provincial Hospital na igwang mga pigdarang iridong persona sa nasabing pasilidad pasado alas 9 ning Banggi kang parehong aldaw. Nga ni makumpirmar ang sumbong, tulos man na nagkondusir ng investigasyon ng PNP, asin nakumpirmar ang nasabing insidente. Digdi na pag-araman na nagkaigwaning day pagkakasinabutan ng sarong grupo sa sarupang grupo na nauli sa Rambol. Tapos maubos ang inumon kang mga suspect ay nagruluwas ini sa nasabing resto bar pero nagbalik pa manggiraray asin pagbalik nagkaigwa na ning rambulan asin nasaksak na asin at nabugbog ang mga biktima. Pagkatapos kang insidente, nagdurulagan ang mga suspitsado, nagamit ang duwang motor pasiring sa direksyon kang Barangay del Carmen, Talisay, Camarines Norte sa nasabing insidente. Dead on arrival si Jason Tapular, mantang irido ang tulong pag-iriba kaani na napag-araman ng mga parasira sa nasambit na lugar. So, ang patanid kang kapulisan, kung sakali man pong kita ay madyan sa mga resto bar, kung mapupwede, iwasan na yung pagkukorokorsonada, asin yung parang pambubuli, para po makaiwas kita sa disgrasya. Dapat po, madyan kita sa lugar na yan para mag-unwind. Na-recover sa pinangyarihan ang ginamit na folding knife na may labang 8.5 pulgada. Nakuha man ng helmet, kalo, asin tsinelas kan mga sospek. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad, ngani na masoy-soy ang 5 kagibo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Sa Rugadan, saro irido kan makabanggaan sarong motorsiklo sa poste sa Tigaon, Camarines Sur. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Dead on arrival ang 41 anyos sa si Eric Bungat kan Barangay Taluhungon, Tigaon, Camarines Sur matapos na maslide ang pigmamanong motorsiklo sa tinampong sakop pang Purok 5, Barangay San Rafael, Parang Banwaan, pasado alas 10 Banggi kan Pebrero 19. Sa impormasyon kan Tigaon Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nakainom ang biktima kan maaksidente. Marikas man subot ang padalagan kay ni sa iyang motorsiklo na nagresulta kan pagkakaslide kay ni asin pagkakabangga sa poste din street light. Pasiring po sinda ning Tigaon. Halik po sinda sa pagguwa sa direksyon. Papataling po sinda Tigaon. Ang nangyari po, self-accident siya. Nag-uran-uran baga po kayo ito. Nag-uran-uran. Dahil po nila siguro namali siya na matulad si kalsada. Irido man sa insidente ang 24 anyos na backgrade de Bongata si Joshua Corona, residente kan Barangay Bagakay, San Jose, Camarines Sur na nakainuman. Kay Puhan, dapat dubli ingat. Ipang pag-irumdum ko, saka bago mag-drive, kay Puhan, po siya nasa-influensya kang harap. Saan po kaya nalinawan?
Sa ngunyan, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Mantang nagpaparahi naman ang backride kaini sa Bicol Medical Center. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Lolo, inanod kan magpurbar na magbalyo sa nag-apaw na spillway sa Piuduran, Albay. Search and retrieval operation nagpapadagos. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Nagpapadagos pasta ngunyan ang pigigibong search and retrieval operation kan pinagsararong puwersa kan MDRRMO Piuduran, PNP, PCG, BFP, PNP Maritime asin Bantay Dagat nga ni ma-recover na ang hawak kan 72 anyos na si Samson Abihuro kan La Medalla Piuduran Albay. Napigtutubudang nabutod matapos na magpurbar na magbalyo sa nagaapaw na tubig baha sa spillway kan parehong barangay na konektado sa Panganiran River poko mas o menos alas 7 ng Banggi, Sabado, Pebrero 18. Sigon kay Noel Ordoña, pamayo kan MDRRMO Piuduran, huring nahiling ang biktima lunod kan sa iyang motorsiklo, masundo man subot ang biktima sa iyang esposa, nagikan Legazpi asin nasa ibong sanang salog, hasta sa dain na nahiling pa ang biktima. Ini pong spillway ini, ang tubig digdi, magbubulos pa siya rin sa Panganiran River. Actually, naiman siya nag-agi. Ining daw ini si Mr. Samson, naiman puminagi Panganiran River. Duman siya uminaki sa taas kan Panganiran River kung saan ikot naman spillway. Duman titutubudan na siya nahulog na dahil na po nakaabot duman sa sayang agum. Yung para alat siya kan sayang agum dahil man namin nabot. Kasi ang pagkaaga nakaresibi kita, wala city kiaga, nakaresibi na nawawara nga ni si Lolo Samson. Sa pigkondusir na search and rescue operation, na-recover sa erarong kanasambit na spillway ng motorsiklo kan biktima, mahiling man sa lugar, ang pulang gira na pigtutubudang gikan sa motorsiklo kan biktima. Dugang pa ni Ordoña, posibleng inanod na ang biktima sa kadagatan na sakop kan Burias pa sa Masbate, Donsol, Sorsogon o sa Costales, Canalbay. Pigtutubudan ni na kung hindi man naka-abot duman sa Panganiran River, may posibilidad na siya yaw na sa kadagatan. Kaya po nagkondusir man sa tuyang Bantay Dagat, ang Coast Guard, nagkondusir kisag sa tuyang mga kadagatan, sa mga kataning na barangay, siriman po sa parte kan Donsol, Sorsogon, asin sa Tercero Distrito Canalbay, alagad po negative. Hindi po pa, sa Roba Dipisil na operasyon, dako lang kami mga eksperyensya na pag-arog kay ni ang tawong na sa tubig, nagkakaiwa kay accident, hindi po kung kaso man nalubog, ini po tundag po na. Una sa irarom. Asin mahanap kita ki Aldaw, ki mga Aldaw na kung sa siya mabutod, asin siya po malataw. So kaya naditipisinan po kami. Katakod kaini, nakikipagkoordinar naman dan sa indang opisina sa mga kataraid barangay magin sa iba pang lokal na gobyerno nga ni mahanap na ang biktima na tulong Aldaw nang nawawara. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asiniyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!